Kolejny dzień na Mierzei Wiślanej. Dzisiaj mocno deszczowo. Ale ten deszczowy las ma też swój niesamowity klimat. Te kolory robią się takie bardziej intensywne. Mocno pada. Jest w tej chwili godzina 17. Ale pada od rana, cały dzień dzisiaj. Bardzo jesiennie. Chociaż te deszcze, jak dobrze wiecie, właściwie towarzyszyło nam całe lato. A ja mimo tej ulewy idę sobie na krótki spacer, bo powietrze jest teraz naprawdę niesamowite. Pozdrawiam Was gorąco i życzę cudownego dnia, jak zwykle.